Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terhormat tal napa kena kamka kambithi majlis ni, dan terhormat tal napa tong pih ong-ong, mai-mai, tian-tian, kong to i ti sang. Alhamdulillah, malam ni majlis atau peviliê kong tê kơmnăt to ngă kơ găl bang mai tê tŭ pơmtê kăn kơhut ñu, walaupun lăm peviliê pơ kơđeh ôntŏ săp sai, tăn ôntŏ pahmăt tal napa tian-tian tơgai, kơ yua kơ hŏng tơ nasihat asat sră chui pơ chua lăm majlis tơgai. Năn yơh tơgai tŏ pơmtê kăn majlis walaupun lăm pơtŭp tơgai pơ kơđeh. Kơ yua bơmnong tơgai năn yơh ôntŏ săp sai, ôntŏ pahmăt tal napa tian tơgai tŏ lăm sang atau tŏ lăm rơbĭ lai kơđeh. Chia săn sră, chia pơpŭ pơtha ôntŏ pơtao kâo. Lăm zaman kong mta bala atau mta gưng kong tŏ pih kâo, tŏ poh, tăn tŏ tơm ni. Alhamdulillah, tê perlu kăn syukur napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong pô ñu brei tơgai tŏ pih kâo klah mơ̆ng bala ñu. Kơ yua kâo ai tơ sabar tŏ pih kâo ti ngŏ bala kong ñu brei tê tơm tăn kŏ pă ñu. Kơ yua gah mukmin sabar pô brei pahla, syukur kơ pô brei pahla. Tê hmăt yơh lĕ, pô lĕ, yah lĕ kăn syukur mơi pă kâo, kâo gĭt them nơ gai. Tăn pô kơ lĕ gai lĕ, Allah Ta'ala brei pahla gah kong sabar hŏng hŭm ta tha sơmnun ôh. Inăn tơm ta tuah tŏ lăm ugama Islam, kong jing Muslim, hâu bla, chia sa pŭ sa lbăm Allah Subhanahu wa Ta'ala, tơ sabar, pô brei pahla, tăn hâu selamat, hâu sehat, tơ syukur napa Allah Ta'ala, pô brei pahla. Inăn malam ni, lăn bơ̆ pap taubat. Ôntŏ pơčơbai ha săn sră tui pă ilmu thao lăn, ôntŏ pơtal napa tian-tian, kơ yua kơ ong-ong, mai-mai, kong tŏ păng, tăn mơ̆ faidah pă ñu. Ong-ong, tian-tian, mai-mai, tŏ pih, kong lu hormat. Tơgai kơpŭng tŏ tơm, kơpŭng tŏ kŏ hŏng bala ni. Yua năn, yua lăm jem kơni lĕ, či ha sa pŭ sa lbong, atau ha sa pŭ cuba mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, napa lăn ñu. Yua năn yơh, jing tơ tŏ pih kâo, djă tơm sabar, djă perlu kăn taubat lơkâo napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ôntŏ pô pơlpai, tăn ôntŏ pô pơjul pă bala tơgai. Yua năn hơkê kê kong pô pơkơtê năn năn yơh, pŭ khăn thao atau tơ iâu lĕ sa lbong Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆n. Tăn ha sat kơ chia tăn tơ. Mơ̆ng lu lu tanda kiamat. Tanda sĭt, kăn tanda pŭng ôh. Anăn pil wĭ tăn waktu drei untuk taubat anăn lu. Anăn khăn yơh, pui tŏng pih, gang kông mukmin, gang kông muslim, perlu kăn taubat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Drei tŏ mlŭ lĕ taubat, săm ngăp tơ đơ gang kông ngă čhŏng. Hŏ kăn bi anăn ôh. Mana pô mjai khitab nao pă tŏng pih kâo lĕ: Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Anăn pô hŏ mjai lĕ, gang kông čhŏng mơ̆n taubat. Gang kông ngă maksiat mơ̆n taubat, kăn anăn ôh. Pô sơpŭt lĕ wơhơi gang kông iman jia. Taubat wĕ tŏng pih hư nao pă Allah Ta'ala. Hŏng taubat kông siam, taubat kông čih sơat, taubat kông čih tih. Tăn pô tơ lĕ mơ̆ng anei lĕ, tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Taubat wĕ tŏng pih hư nao pă Allah Ta'ala tŏng pih kâo. Wơhơi gang mukmin. Hơgăp hơgăp lĕ tŏng pih kŏn hư tuah. Anăn pô khitab. Pô kăn mjai tơ đơ gang, hlai hơgang ôh, boh kăn tŏng pih gang kông mukmin, gang kông iman jia nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn tơ ih kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hơgang mnuih kông pô ridho, pô maaf, nao pă tŏng pih tuh sa kăt, bloh kăt taubat, lăm hadis mdơ̆ng lĕ lăm hơgai 70 ƀăng, lăm hadis mdơ̆ng lĕ hơgai 100 ƀăng. Anăn sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pô maaf tăn pô tơna pui kăt, bloh kăt tŏ taubat anăn. Tuh hlai nao bơ drei umat kăt anei. Anăn khăn yơh pơ drei mơ̆ snăng khia tăn mơ̆ itibar lĕ, anăn kơ drei anăn tŏ ngă kĭ mnơ̆ng. Mơ̆ng msŭp mă tal kuni, drei hŏ ngă amal kĭ mnơ̆ng. Tăn mơ̆ng kuni nao tal 10, anăn kơ drei hŏ ngă kĭ mnơ̆ng. Untuk drei thâo gao, drei thâo taubat, thâo tlăp, thâo pơdơh. Tăn tơdul čhŏng nao pă pô wơ̆, nao pă Allah wơ̆. Yah lĕ tơdul pih kâo, hŏm ta mơ̆ snăng khia ôh. Tŏ ta sơbai, tŏ ta bơngi, tăn tŏ ta thŏk drei ôh. Anăn ulama rahimahumullah kăt lĕ taubat wajib ti ngŏ gang kông đa ngă čhŏng. Mana wajib ti ngŏ gang kông tuh sa, ngă tuh sa. Tăn tơ ñăp hăm mana taubat. Taubat, jơ lĕ tăn đi bahasa lĕ tlăp. Yah lĕ, drei lăng tui hukum sara lĕ, drei pơdơh tŭm anăn. Drei pơdơh tŭm anăn. Pơ drei ñĕ, drei tlăp mơ̆ng taubat, mơ̆ng maksiat, mă taubat nao pă pô wơ̆, nă. Mana ñu, jơ lĕ tăn đi bahasa Čăm, thâo păng. Mana ñu drei pơdơh tŭm anăn, tơngan kơ ôh. Drei thâo lĕ rup drei čhŏng yơh, drei pơdơh tŭm anăn, bloh nă, drei tlăp mơ̆ng ƀŭ čhŏng, mơ̆ng ƀŭ maksiat anăn, mă ngă taat nao pă pô wơ̆. Anei mana taubat nă. Bahasa găp lĕ, bơ lĕ, ar-ruju' minal ma'siyatillah ila ta'atihi. Pơ đa ti Čăm ti lĕ, yăm yăm kơ anei lĕ, drei pơdơh tŭm anăn, anăn drei thâo lĕ čhŏng anăn ngă kơ ôh, pơdơh tŭm anăn bloh, tlăp mơ̆ng anăn mă, mana mơ̆ng maksiat mă wơ̆, mă ngă taat nao pă pô wơ̆. Anei kơ yơh lĕ taubat. Tăn hơpah kơ untuk snăng păng lĕ, tui bahasa Čiêt atau bahasa drei tŭp đa kơ anei lĕ, drei sarapip. Mana ñu drei thâo lĕ rup drei čhŏng bloh, drei sarapip. Tăn taubat anei, mana ñu lĕ wajib, ti ngŏ gang kông ngă tuh sa, pơ tlăp rup mă wơ̆. Tlăp mơ̆ng ƀŭ čhŏng mă, mă ƀŭ djao wơ̆. Tlăp mơ̆ng ƀŭ kufur, mă mơ̆ng iman wơ̆. Pô lĕ, qul lilladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Surah Anfal, ayat lêk 38. Qul lilladzina kafaru. Laĭ wă hơ Muhammad, nao pă gang kâo kơƀăt, nao pă gang kâo ngă čhŏng bloh, gang kâo đal hâo nikmat pô mai, yơ, bloh kơ nikmat ôh, pơčhăng hŏ nikmat pô wơ̆. Yah laĭ yơ pơphŏng hơpơdơh, yantahu. Phŏng hơlui, mă nai phŏng hơtlăp, mă iman wơ̆. Gam af, pơgai pă tŏng pih phŏng ñu, kĕ kĕ phŏng đal ñu ngă. Ni kơ pô khân khan laĭ gang kâo taubat ni, anŭn yơh tơh ngă pă ñu. Tơl tơ tŏng pih kâo thâo laĭ kơƀuôn taubat atau syarat taubat. Yah laĭ hlăn ñu ngă čhŏng, mă nai ñu hlăn ngă maksiat, ngă čhŏng. Anŭn ta pŭ wă, kơ ni wă kâo wă kăn antara hlăn hŏng Allah. Hŏng ta wă kâo wă kăn hŏng makhluk ôh, hŏng Adam, hŏng nŭ čô Adam ôh. Mă nai ñu syarat taubat gang kâo ngă čhŏng hŏng Allah Taala mta klâo. Ha sa anŭn ngă čhŏng hŏng makhluk yua kâo. Pơ ni tơ ngă čhŏng hŏng Allah mta klâo syarat. Ti sa, suă tơbiă mơ̆ng maksiat. Atau tơlơi pơdơh mơ̆ng maksiat na. Ay yaqli'a anil maksiyah. Ti sa. Mă nai ñu tơlơi suă tơbiă gŭp tơlơi mơ̆ng ngă maksiat. Ti dua, ay yandama ala fi'liha. Eh oh. Ngă bloh thâo laĭ čhŏng eh oh. Ti klâo, ay ya'zima alla ya'uda ilaiha abadan. Hâo khăn, hâo pơƀôh khăn nao ngă wơ̆ kơ ôh, rơhŭt. Hă? Anŭn, pơ ni čhŏng tơlơi hŏng pô, na. Klâo syarat anŭn kơ čhŏng tơlơi hŏng pô, mă nai ñu pơdơh. Yua ay yaqli'a anil maksiyah anŭn kơ laĭ tơ pơdơh mơ̆ yơh, tơ lui mơ̆ yơh. Plŏn eh oh ti dua, ti klâo hŏ nao ngă kơ ôh rơhŭt. Yah laĭ kơgang ha sa sa mơ̆ng klâo ni, gang hŏ pơngên laĭ taubat ôh, atau tơ mơyai ti basa tơ laĭ hâo sah ôh taubat mơnăn. Ni kơ tơlơi hŏng pô. Pơ ti pă anŭn kơ anŭn yơh, tơlơi hŏng makhluk, tơlơi hŏng ŏng Adam. Yua anŭn klâo ni, gang kâo ngă maksiat anŭn, djŏ pơgai thâo tơlơi pă gŭp ñu, tơl pơgai ñu pơčih pă gŭp ñu, tơl yah laĭ gơ̆ng anŭn pô ñu wĕ wĕn hŏng makhluk, djŏ ñu pơtlŏp tơngăp anŭn, atau pơpơnuih anŭn nao pă pô ñu wơ̆, na. Mă nai klâo mơkăn anai tơlơi hŏng pô. Plŏn ti pă anŭn tơlơi hŏng nŭ ŏng Adam. Mă nai tơlơi hŏng kâo tơlơi. Tơlơi hŏng makhluk. Yua anŭn, yah laĭ tơlơi hŏng makhluk, yah laĭ gơ̆ng anŭn, wĕ wĕn kâo gơ̆ng tơngăp ai, tơlơi djŏ pơtlŏp tơngăp ai tơlơi anŭn, nao pă pô ñu wơ̆. Yah laĭ hŏng pơpơnuih pơkơtha, tơ dŏ maaf, dŏ ridho, dŏ halal mơ̆ng ñu. Yua anŭn yơh wajib pơgai taubat tŏng pih tuh sa anŭn. Mă nai ñu mơkă hâo klah tuh sa anŭn, hă? Yah laĭ yơ pơtơlơi kơgang ha sa sa mơ̆ng ñu, hâo iâu laĭ taubat ôh. Na. Ŏng ŏng, mă mă tơlơi tŏng pih pơčana, iâu laĭ tơlơi găl gai ni kơpŭng tŏ mta pŭ čhŏng. Na. Atau kơpŭng tŏ mta pla tŏ ngŏ tơlơi, yua anŭn tơlơi djŏ taubat, tơl snơ̆ng khia iâu anŭn kơ tơlơi ngă tuh sa kĭ mơnưng ngŏ gŭp tơlơi anŭn. Pô tơlơi ñe mă pă klâo pơka, tơlơi hŏng pô, tơl pơka ti pă anŭn tơlơi hŏng manusia yua kâo, anăn kâo drei ngă čhŏng kĭ mnưng. Anăn mkă hŭ sah tao păt drei. Mkă hŭ tao păt drei anăn siam, tao păt anăn djŏ hŏng Quran dan Sunnah. Yah lĕ yơ pô krang ha sa ha sa mơ̆ng ñu, atâo drei ngă hŏ djŏ anăn, răng hŏ iêu lĕ tao păt ôh, atâo drei nao lui lĕ hŭ sah ôh tao păt ñu anăn. Tao păt, mta tao păt mơ̆ng tŭ sa sĭt, dan tao păt mơ̆ng tŭ sa prŏng. Wajib drei ngŏ tŏng pih kâo. Brei tao păt atâo tlŏp, nao ngă siam, nao ngă tui pơrơntah Allah Taala wơ̆, pơtưh mơ̆ng tŭ sa ñu anăn. Ñu anăn ơ muallif rahimahullah taala, kơt khang pơnĭ lăm ta klâo syarat. Lŏ kơt thêm nao kơ lĕ hŏ klâo đưn ka gŏp ôh kơ, djŏ tui nao lmư, mkă hŭ. Kơt čĕ thi sa tlâo gang. Kông kơ lĕ mưm kơ anai nă, mơ̆ng anai ong, asal ñu klâo. Lŏp tŏp mă kơ lĕ djŏ lmư. Lmư čơnih, sơngăp. Kơt nă, mơ̆ng anai kơt hă, kơt čĕ. Thi sa nă ikhlas. Ikhlas. Mơ̆ng anai ñu ikhlas ñu pơčih pơtih nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Ƀơ̆ng nong drei atâo kâo sat drei, tao păt kyua Allah Subhanahu wa Taala, dan brei pô tơdul mơ̆ tao păt drei, dan drei pơtưh mơ̆ng maksiat anăn. Drei hŏ kăn ƀơ̆ng nong drei atâo maksud drei anăn untuk brei manusia ƀuh. Dan khăn pơjĕ gŭp nao pơ manusia kăn anăn ôh. Dan khăn brei pơgŭ loh lia mơ̆ng gah kơh ƀuôn sang atâo pơtao kơ đưn ôh. Mơ̆ng anai ñu drei sa rơbhiêp anai, drei pơtlŏp gŭp drei wơ̆ anai kơ kyua Allah, dan kyua hai akhirat, dan kyua brei pô mơak ƀăm pô tŭ sa drei. Anăn iêu lĕ thi sa drei ikhlas anăn. Nă. Mơ̆ng anăn drei ngă kyua pô nă. Hŏ kăn biă kyua manusia ôh. Thi dua kơ anai, drei eh oh. Drei ngŏ ha kĭ kông đel, drei ngă truh mă 10. Manusia ha pin lai ñu mta mơ̆ sa atâo ñu mta arŏm. Drei ngŏ kĭ kĭ kông ñu ngă mă 10, kông ñu eh oh. Anăn yơh čĕ khan drei ngŏ lĕ tao păt anăn kơ biă. Hă? Mta mơ̆ sa lăm ta ñu eh oh. Drei ngŏ pơgŭ kông ñu ngă 10 mơ̆ng anăn, pơ anăn yơh iêu lĕ tao păt, tao păt biă. Dan ñu tơmưn eh oh. Drei ngŏ ha kĭ kĭ kông đel ñu ngă truh mă 10. Dan ñu khăn brei pơgŭ tlŏp ñu anai nao pơ pô, untuk pô rơdô, atâo untuk pô nưh mơ̆ ha kĭ kông đel ñu ngă anăn. Mơ̆ng anai ñu khăn yơh lĕ, ñu čih pơtih, ñu tao păt nao pơ pô wơ̆. Ñu eh oh, drei ngŏ ha kĭ kông đel ngă truh mă 10 anăn. Dan thi klâo, anăn yơh pơtưh. Pơtưh čơpă tŭ sa kông đel ñu ngă 10 mơ̆ng anai. Pơ anai yơh kông đel pih pih sơmkhăn sơmngăp sa gang anăn. Wajib brei ñu suă gŭp ñu, ñu pơtah gŭp ñu mơ̆ng tŭ sa anăn. Pluh, ñu pơčih gŭp ñu, mơi ngă wơ̆, mơi tao păt wơ̆, nao pơ Allah Taala. Yah lĕ ha kĭ kông ñu ngă čhŏng mă 10, ñu mơi ngă wơ̆. Mơ̆ng anai ñu wai ngă atâo ñu čhŏng 10, misalkan ñu sơkăt ôh. Nă. Ñu sơkăt ôh. Kơ ñu ngă tui blŭ anăn, ñu skat ôh. Anăn ñu mă skat pia bơ. Ha, ñu aơ ôh. Ñu mă aơ pia bơ. Ñu ngă siam mơ̆ng mĕ mư ñu ôh. Ñu mă ngă siam bơ. Ñu tơƀô̆ rahim ôh. Ñu mă tơƀô̆ rahim bơ. Pơ anai yơh kơ iâu laĭ pơtưh atâo pơđoh tah mơ̆ng ƀu maksiat, mă ngă ƀă siam bơ nah. Mă anai ñu tơlâo ñu ngă ôh. Pơ kơ lĕ ñu taubat anai kơ ñu mă ngă bơ. Anai yơh kông đal sơrŏ khăn hâu yơh anăn. Nah, yơh lĕ yơh ƀu ñu ka skat ôh, mă tơlâo mă ñu skat ôh. Pơ ñu taubat ñu mă skat pia bơ. Tơlâo mă ñu ngă pap mĕ mư, ñu păng mĕ mư ôh, ñu iâu klăng mĕ mư ôh. Pơ anai mă iâu klăng mĕ mư bơ. Mă lơkâo mơak mĕ mư bơ. Msao msĭn hŏng tơ ai, hŏng tian pưn ñu, tơlâo anăn tŏ, iâu ƀô̆ kâo ôh, pơ anai mă iâu ƀô̆ kâo bơ, pơ anai yơh iâu laĭ taubat anăn. Anăn yơh lĕ, wĭ wăn hŏng makhluk, hŏng ôh Adam. Yơh lĕ, wĭ wăn hŏng maksiat bơ, kơ pơtưh hŏng siap. Pơbai bơ, pơtaubat nao pă pô bơ. Misalkan yua kơ kĭ, yua kơ ñu ƀơ̆ng riba, ñu lui bơ, ñu pơnah bơ ƀơ̆ng drap anăn. Ñu ƀŏk prah manusia, lao manusia, ñu pơtưh bơ. Pơ anai yơh kông đal sơrŏ tŏ khăn hâu pă ñu anăn. Yơh lĕ ñu lĕ ñu pơtưh, ha? Ñu taubat yơh. Pơntai ñu tŭ ngă kông kông. Mă anai ñu pơm nao ngă siam mĕ mư ôh. Ñu pơm suă skat bơ ôh. Pơm tơƀô̆ rahim bơ ôh. Pơ anai kơ taubat anai, taubat găng hơdul mơ̆ taubat ôh. Mă anai ñu pô hơdul mơ̆ ôh. Plô găng lĕ taubat anai kơ leh loh mơ̆n. Kơ yua kĭ, kơ yua hŏng ngă tui syarat kông klao anăn ôh. Mă anai pơm ngă ôh. Yua anăn pơ anai pơm ngă ôh, kơ anăn lĕ pô hơdul mơ̆ ôh. Taubat anai kơ leh loh. Kơ yua kĭ, mă anai taubat ngă kông kông hŏm ta tui tai khăn ôh. Ha? Mă anai ñu khăn yua lĕ, hŏ pơm pơčih gŭm ñu ôh. Čơƀui anăn lĕ pơntai nao khăn ôh. Pơ anai kơ gơ̆ lĕ leh loh. Yua anăn, gơ̆ misal sat kơ lĕ, ông muallif rahimahullah ta'ala gơ̆ misal lĕ. Yơh lĕ tơ gŏp an manusia bơ. Misalkan pơtao drei, mê drei, pô drei. Tơ tŏ ƀơ̆ng pah kĕt, tơ tŏ mlĕ krŭp krong kĕt. Pô drei lĕ tơ čơƀui tai tơ ngă ôh, anăn kơ kĕt kơnong drei lĕ yua pơ. Kĕt kơnong tơ tŏ lai. Mă anai manusia yua kâo anăn nah. Anăn kơ kĕt kơnong mơ̆ sa kơnong tŏ lai. Kĕt hâu tai kĕt lĕ yua pơ hŏng drei nah. Mesti kơ kơnong drei. Kơ yua kơ pô Rabbil Alamin. Yua lĕ drei tŏ lĕ, tơ taubat yơh, pô tơ ngă yua kông, tơ pơm klao ôh, tơ pơm pơtưh ôh, tơ iâu klăng mĕ mư tơ bơ ôh, rahim tơ tơƀô̆ bơ ôh, tơ yua kâo bơ ôh, mă anai, tơ tŏ leh loh hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn taubat anai, mă anai ñu pô hơdul mơ̆ ôh, pă sa găng anăn. Hŏp trưh ôh mă anai ñu. Čơbă hă hlăn hŏng hlăn, hlă lĕ, nao pă čar ñu, nao pă jiran ñu anăn, nao pă rahim ñu anăn, tơ hŏ ngă ôh, mă anai tơ hŏ kăn biă, găng kông taubat biă biă ôh. Tơ tŭ pih kâo, lơkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei drei anai tơmư lăm găng kông đal, yua anăn čuê, mă anai găng tŏ leh loh hŏng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala čuê. Yua anăn lazim ti ngŏ manusia, brei ñu pơtưh, dan brei ñu taubat, dan čuê brei ñu leh loh, mudah-mudahan hŏng sebab taubat ñu anăn kơ hŏ faidah, hŏ manfaat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan gơ̆ pơtưh anai, mă anai ñu al-iqla' min adh-dhanbi, anidh dhanbi anai, tiak tong drei hŏng Allah, dan tiak tong drei hŏng makhluk. Tơdah tŭ bih kâo djŏ pơtah păng lĕ hơkĕ kông wĕ wăn hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông čhŏng mơi bloh, tơ djŏ pơtao pă ñu. Nă, čuai drei mjai. Čuai yơh, drei tŏ khan gơ̆ng gao kông čhŏng drei anăn nao pă manusia. Terkadang tơ tŭ bih kâo ngă čhŏng hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala bloh, tŏ yeh khan, atau tŏ pơtơdang gơ̆ng drei nao pă manusia. Ti ngă anăn čuai. Hơkĕ kông đe ti ngă čhŏng bloh. Ti taubat, ti tlăp nao mơ̆ng pô wơ̆. Dan drei ti khan čuai manusia. Pô kăn tơ djŏ pơtưh. Nă, atau wajib tơ ngŏ drei pơtưh mơ̆ng pơka anăn, yakni pơka maksiat anăn, drei ti mjai khan čuai hŏng hơkĕ kông ti ngă čhŏng bloh, pô kăn drei djŏ taubat nao pă Allah Ta'ala hŏng čhip hŏng čhmai. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lač, "Kullu ummati mu'afan illal mujahirin." Nă, tŏng pih umat kâo djŏ gang yŭk yŏl, djŏ gang ridho, djŏ gang maaf ampun, melainkan gang lai kông đel tŏ pơtơdang gơ̆ng khan gang. Nă, misalkan drei nao ngă maksiat bloh, gah drei pơtao, wajib ngŏ drei pơtao, pô drei taubat bơ, pô drei anăn ôh, kơ dah mă khan gang, kâo ngă yơh ni, kâo ngă yơh anăn. Čơnih anăn hơkĕ, anăn gang anăn kơ mơna hŏ djŏ ôh tui jơlan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jai mơknei, mơna ñu kơ gang kông đel tŏ khan gang. Kyua kơ hơbĭn lĕ khan nao pă makhluk, tentu makhluk anăn ngă saksi pă ñu. Mơna makhluk tŏng pih anăn kơ ngă saksi pơ kơ ñu, ti ngŏ pŭ hăt kông đel ñu ngă bloh mơna ngă kjah anăn. Anăn ti djŏ khan kơ ôh djŏ pơtao, kơ wajib ti taubat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yah lĕ gơ̆ng khan gang anăn pô ngă wĕ wăn hŏng manusia, yua kơ zina, atau gơ̆ng pơmtai gang, kơ anăn kơ, djŏ gang qisas, djŏ gang pia bơ hlăm dunia anei. Anăn yơh jơ̆ng ulama mnơ̆ng lĕ, tơ djŏ khan gang čuai, pô djŏ pơtao. Dan taubat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ, mudah-mudahan hŏng hơkĕ kông đel drei ngă čhŏng anăn pô maaf bơ̆k drei. Ŏng ŏng, mai mai tian tian tŏng pih, drei djŏ thâo lĕ hơkĕ kông drei tŏ tŏm dan pah kơ drei anei, anăn yơh pô sang drei. Anăn, ti sa ñu drei perlukan taubat. Astaghfirullah. Ai oh, ti ngŏ hơkĕ kông drei ngă bloh. Drei lkao nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan drei amal tui hơkĕ kông pô kơ khan drei. Misalkan yơh kơ pet, kông ti yua lĕ kơ kơsung sukha bibal, tŏ tŏp tơ khan drei, lƀiă lƀop čih sơat. Mơna ñu drei tŏ sơat yơh, drei người Muslim anei. Gơ̆ lĕ tŏ sơat yơh, tŏ smiăng, tŏ ơ, tŏ kĕ. Drei gang mukmin anei, Nabi lĕ, anăn kơ lă tŏ plăng kơ ôh, yah lĕ kông tŏ mnŏ sa ñu, ñu tŏ mnai hơgei lmư̆ ƀăng nă, mnăm tơ ôh, hôm tơ lă ôh. Pĭt biă anăn Nabi lĕ, pŏn tơ, drei djŏ ngă, drei djŏ amal, tui hơkĕ kông pô kơ khan drei. Drei djŏ, yua kơ lĕ anei tŭm yê gơ̆ng, pơ ti tŏm kơ lu đe čuai, pơ ti tŏ kơ anei, lbĭ kông čua tơđao, dan djŏ pơđao mah, atau pơđao êa, sơmgăp gao, anggota gao tơngăn tơkai. Kơ anăn kơ lu, kông đel gao tŏ khan drei, anăn drei djŏ amal. Mơna ñu drei gang Muslim anei, Ti sa drei tawakal, drei dŏ pô nao pă pô, drei tao pă nao pă pô, dŏ nao pă pô, bloh nao drei ngă tui hơgĕ kông đel pô mkơi, atâo tăt mkơi ung khan drei. Mudah-mudahan hŏng sơpŏp drei amal. Ñu anăn mơ̆n ñu gĭt tơhô phải dah nao gơ̆. Bi seh ñu, drei djŏ anamai, djŏ pơsat, djŏ pơčih anăn, kyua tŏng pih anăn kơ găng khan drei anăn khăn hŏ siam, khăn hŏ selamat. Čuê yơh, brei drei tŏ khăng hơteng, atâo drei tơlơi ôh, kâo anei, pô mơ̆n brei kjăp, pô mơ̆n brei guă, pô mơ̆n brei thĭt. Čuê yơh, drei mal bŭp nui yơh anăn. Mơ̆n ñu, drei djŏ pơtlŏp, djŏ pơlmĭn kăn tai jai drei, tui hŏng pô tơnưh, tui hŏng pô mkơi găng khan, msĕ kăn yua kơ găp đa drei nao mă pet, ha? Nao iĕ, nao kơ drei hŏ guă gơ̆ ôh, kơ gơ̆ ôh. Anei jing ha sa fardu, atâo ha sa bŭ kông djŏ drei amal. Yơh lĕ drei yơh pô hŏ păn tui hơgĕ kông găng khan drei ôh, mesti drei poh kŏ hŏng bla. Pô ta poh kŏ hŏng bla anei, ŏng ŏng mă mă tơ̆ng pih, iĕ lĕ bla ba kơ nah tơeng ôh, mơ̆n ñu, ha pih anei drei ngă čhŏng hŏng pô mkơi, pô tơnưh. Hŏ kăn čhŏng tơeng drei ôh, pô kăn čhŏng tŏng pih kâo. Yơh anăn, drei djŏ pơsiam kăn pơđĭ bơni drei, drei pơpia kăn gup drei, nao iĕ atâo nao amal, tui hŏng hơgĕ kông găng khan. Pơnte drei yăm khan kơ gŏ lĕ, drei pơtlao kăn kurup tui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bloh nao drei ngă tui manusia, nao tui ksung sơkơi ba kông čĕ mai, ha pih lĕ drei amal yơh anăn, insya Allah, pô brei drei gơ̆ hŏ klah, hŏ snăng. Yơh anăn, sơngkăp sơkơi mă dŏ mlam anei, lăm jai tơnui ka, insya Allah, mlam kê, lăn to nao gơ̆ asit gơ̆, kyua hội ŏng ŏng mai mai, tian tian lĕ thŭn tròn hŏng hơgĕ kông păng anăn. Yơh anăn, harap lĕ, hơgĕ kông lĕ khan, atâo lăm jai ti hŏng tap anei, hŏ mnafat, tŏng gup lăn, dan tŏng pih kâo lăm kơ drei, lăm plai drei. Drei tŏng pih kâo, pơlô kăn lơkâo ta nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Dan pơlô kăn kâo ta tĕ mơ̆ng sang. بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Anei yơh, Nabi khan drei, kông drei djŏ amal, djŏ ngă pă ñu, mudah-mudahan hŏng drei amal anăn kơ pô tŭl mư̆, dan pô pơklah tŏng pih kâo, mơ̆ng tŭm tŭm bla, dan kông pô gơ̆ pơjul kăn bla anăn. Mơ̆n ñu bla anăn hŏ mă yơh, dan kâo pơjul, sơngăp plai drei, sơngăp mkơi drei, dan tŏng pih mkơi gơ̆ Muslim tơ lăm dunia anei, tŏng pih manusia tơ lăm dunia anei, hŏ kăn tơ gơ̆ Muslim ôh, pô bla anei kơ bla hŏ tŏng pih kâo. Yơh anăn harap lĕ, tŏng pih kâo, lơkâo ta nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, jing pô tŭl mư̆, dan pô pơlpăn tŏng pih kâo. Kyua anei jing ha sa tanda, yơh lăm yơh anei lĕ, ha sa tanda, ha sa alamat kiamat, kông hital mai, păn, alamat anei alamat sĭt, alamat pông ôh. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.